Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Age of Empires Mobile özelindeki rehberiniz Tatar Kemankeş. Bugün sizlerle beraber oyundaki püf noktalar, herhangi bir yeni oyun oturumuna başladığımızda, yeni bir sunucuda bir oyuna başladığımızda yapmamız gereken ve kaçınmamız gereken temel hareketlerden sizlere bahsedeceğim. En önemli konulardan ilkinden bahsediyorum dostlar. Bu çantamız. Çantamızdaki, envanterimizdeki kaynaklarımızı kolay kolay kullanmamamız gerekiyor. Herhangi bir etkinlik sırasında çantamız açılmalı ve buradaki kaynakları kullanmalıyız. Çünkü hazıra alışarak eğer çantayı döndürürseniz ve kullanırsanız, çanta ekonomisi yaparsanız erken oyunda hemen yorulursunuz ve kıtalarınız ziyadesiyle toplama yapmak zorunda kalır. Sahada bol bol çiftlik kurmak zorunda kalırsınız. Ki baş tarafında bir sunucu kurulurken o sunucunun başında eğer savaşlar bolsa bu çiftliklerden faydalanma imkanınız da azalır. Yani herhangi bir yere çiftlik attınız, gelip baskın yiyip çiftliğiniz dağıtılabilir, elinizden alınabilir dostlar. Şimdi bu noktada peki diğer konu nedir? İkinci konuysa arkadaşlar çantadaki kaynaklarımız, ham maddelerimiz, işte odun, yiyecek, taş, altın veya işte özel kaynak sandığı gibi materyallerimiz dışında hızlandırıcılar dostlar. Evet. Hızlandırıcılara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Hele de ücretsiz oynayan biriyseniz buradaki hızlandırıcılarınız sizler nezdinde son derece önem arz etmektedir. Çünkü biliyorsunuz ki bazı kahramanlar bazı etkinliklerin ödülü olarak veriliyor. Mesela en kudretli vali etkinliğini hatırlayın arkadaşlar. Vali etkinliğinin ödülleri var biliyorsunuz ki ve bu ödüller nezdinde sizlere kahramanlar veriyor. İlk sezon vali etkinliğinin kahramanlarından birisi mesela Ashoka. Ashoka'nın kendisini almak için ne yapıyorsunuz sizler? İlgili vali etkinliğinin her bir gününde toplamalar yapıyorsunuz. İşte inşa hızlandırma, araştırma hızlandırma gibi kum saatlerimizi, kaynaklarımızı kullanıyoruz ilgili günlerde. Onun dışında diğer bir konu en başta çok fazla dikkat edilmesi gereken konulardan birisidir dostlar. Kasaba merkeziyle kesinlikle aynı seviyede yürütmeniz gereken iki tane önemli binanız var arkadaşlar. Bunlardan birisi elçilik binanız, birisi de üniversite binanız. Neden? Çünkü elçilik sayesinde arkadaşlar sizlerin bu binanın seviyesi başına aldığınız bir ittifak yardımı hakları sayısı var bakın. Şu an mevcut seviyede 12 yardım alabiliyorsunuz. Elçilik bir sonraki seviyeye 13'e ulaştığındaysa, aman 13 diyorum, 23'e ulaştığındaysa 13 yardım alma hakkınız olacak. Bu ve bunun gibi örnekleri çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Burada mevzunun özetine odaklı bir şekilde ben sizleri hareket ettirmeye çalışıyorum. Bir diğer konu demirciniz. Demirci bunlarla seviye olarak o kadar denk gitmek durumunda değil. İsterseniz birkaç seviye daha geriden takip ettirebilirsiniz demirci konusunda kendinizi. Ama burada dikkat etmeniz gereken konu şudur ki buradaki taslaklara erişmek, bu taslaklara sahip olmak istiyorsanız ziyadesiyle oyunun ada taktikleri ismi verilen kısmında ilerlemeniz gerekir. Ada taktikleri ve ada taktiklerinin de kendi mağazası var arkadaşlar. Mesela burada belli seviyelerde belli öğeler sizlere veriliyor. İlk şu anki bende olduğu gibi ilk 350 seviyeyi, ilk 300 seviyeyi gördükten sonraki kısımda mağazada açılan öğelerin sayısı bir hayli azalıyor arkadaşlar. Azalıyor diyorum, artıyor. Mesela nedir? Özel efsanevi kahraman eşyası taslağı. Teçhizat taslağı yani. Bu herhangi bir teçhizat taslağı atıyor sizlere. Ama şansınız şöyle cereyan ediyor bu noktada. Neden önemli olduğunu söyleyeyim. Mesela genel taslaklarda sizlerin şansı burada gördüğünüz tüm eşyaları dahil edebilirsiniz. 16 tane efsanevi eşya, 16 tane nadir eşya, 16 tane de destansı eşya var değil mi? Toplam ne yapar arkadaşlar? 54 parça eşya yapar. Yani sizin herhangi bir efsanevi taslağı elde etme şansınız 54'te kaç olur arkadaşlar? Bir hesap yapalım. 16 olur. İstediğiniz efsanevi taslağı elde etme şansınızsa 54'te 1 olur. Haliyle burada yapmanız gereken şey nedir? Sizlerin ilgili etkinliklere katılıp etkinliklerden bol bol taslak düşürmesi gerekir. Mesela buna örnek neyi verebiliriz? Burada bir etkinlik vardı arkadaşlar geçti. Hazine ev avı etkinliğimiz var biliyorsunuz. Haritada hazine evleri çıkıyor ve onlardan cephane toplamalar yapılıyor. Alanlarda kalıyorsunuz, ilgili alanlarda hazine bekçileri alt edilip alanda birliğimizi götürüp orada ilgili bölgede birliği bırakarak puan yapıyoruz ve puan nezdinde bizlere oyun eşya veriyor.
Bunların arasında taslaklar da var. Bir diğer taslak elde etme konusuna gelecek olursak silah malzemeleri aracılığıyla taslak elde edebiliyorsunuz. Mesela 3200 tane materyal toplamışız. Hadi bunlardan sizler için 1600 tane materyal açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi taslak attı 4 tane. Bazen mor taslaklar da atabiliyor ve demir göktaşı elde ediyoruz. Bunlar da demir dövme bakımından oldukça etkili. Başlarda demirci seviyeniz de diğer binalarınız gibi seviye bakımından geride olacağından mütevellit sizlerin bol bol bu taslakları elde etme, taslakları ortaya çıkartıp eşyaya dönüştürmek nezdinde ihtiyacınız olan materyal olan demir göktaşına ihtiyacınız olacak. Bunlar için de aynı bir kaynak toplar gibi cephanelikleri toplamanız da gerekmektedir haritalarda. Mesela nedir? Ben şu an gittim. 5. kıtamla şurada cephanelik topluyorum bakın. Bu bittiğinde yine büyük ihtimalle bu kıtayla sadece cephanelik toplayacağım gidip. Aynı şekilde toplama kıtaları yapmanız çok önemli. Mesela benim elimde oyundaki önerilen toplama kıtalarından bir tanesi var. Hangisi o arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Büyük Darius, Kleopatra ve Diyoçan'ın yer aldığı toplama kıtası. Şu anda %106'lık toplama hızıyla en fazla toplama hızına sahip olan kıta. Diyaoçan'ı ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Kendisi kahraman seferinden sizlere veriliyor. Kahraman seferinin savaş biletindeki buradaki ilgili biletini almak durumunda değilsiniz. Her bir kahraman seferi geldiğinde toplam 5 sefer ücretsiz kısmını yaptığınızda 2-2 olmak üzere 10 tane kahraman madalyasına kadar sizlere veriyor arkadaşlar. 5 sefer etkinliği yapıyorsunuz. Yani 5 sefer her ilgili kahraman seferi geldiğinde toplam 5 sefer oluyor. Yaptığınız takdirde sizler burada ilgili kahramanı alıyorsunuz. Ben şu an Diyaoçan'ı aldığım için mesela Theodora'ya döndüm. Theodora bittiğinde yani Theodora'da 10 madalya yaptığımda bir sonra başka bir kahramana döneceğim. İşte Philip olur, Henry olur, Büşra olur, Tarık olur gibi. Artık hangisini açmak isterseniz. Bir diğer konu tamamen ücretsiz oynayan bir oyuncuysanız veya işte ben gerçekten böyle bir oyuna para harcamadan oynamak istiyorum diyenlerdenseniz arkadaşlar bazı birlikler var. Onlardan dışarı çıkmamak gerekiyor. Bunlardan birisi arkadaşlar eğer oyun içi ücretsiz birlik yapacaksanız Hammurabi, Yosef'in ve Derik'i kullanarak oyun içerisinde ücretsiz birlik yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada Derik'in kendisiyle Hammurabi'nin kendi kabiliyetleri birbirini destekler şekilde yetenekleri ne oluşuyor demiştim arkadaşlar ben sizlere kahraman becerileri. Bir combo bonus oluşturuyor. Birbirlerini destekliyor arkadaşlar. Yosef'in de ilgili dizilimde yenileme yapıyor. Bu yüzden dizilimi tamamlayıcı bir unsur olarak karşınıza çıkıyor ilk sezon özelinde sizlerin. İkinci sezon geldiğinde ise burada yine işler değişecek ama ben sizlere o zaman geldiğinde yine anlatırım. Sadece örnek olarak söylüyorum. İlgili becerileri de bu şekilde yapmanız kafidir. Sadece ve sadece Derik ve Hammurabi'de ortak bir beceri olan burada Yıkılan Topraklar isimli ortak beceri var. Bunu açmanız kafidir. Bu da zaten ilgili oyunumuzu oynarkenki etkinliklerden bizlere gelecek tebliğ edilecek olan bir materyal var. Efsanevi beceri madalyası parçası var. Bu 10 tanesi bir tane efsanevi beceri madalyonu yapıyor arkadaşlar. Etkinliklerden gelen bu parçaları birleştirerek kahramanlarımızın efsanevi becerilerini yine cebimizdeki gümüşümüzü, imparatorluk gümüşümüzü harcamadan elde edebiliyoruz. Gel gelelim fasulyenin faydalarına, önemli konulardan bir diğerine dostlar. İmparatorluk gümüşlerimiz bizler için neden önemli? Her ilgili sezonda çar kahramanları var. İlk sezon çar kahramanlarından mesela Elsid ve Santuz'u var. İşte Attila ve Richard var. Bir de kim vardı? Hannibal ve diğer ablamızın adı neydi? Tribuna ablamız var. Bunların arkadaşlar bu saydığım 6 tane ismin hepsi de ilk sezon çar kahramanları. Yani siz charttaki kahramanlarla ilgili bir dizilim yapacaksanız aynı sezon içerisinde sadece bir tane çarka oynamalısınız ki oyun içi ekonominizi güzel yürütün. En önemli konulardan bir diğeri yine bu chartta bizlere verilen efsanevi doğuş görevi alım jetonu olarak bilinen ücretsiz çark haklarımız. Bunların tamamını eğer ilgili sezonda kahramanınız yoksa bir sonraki sezona saklamanızı tavsiye ederim. Zaten günlük olarak sizlere ücretsiz verdiği bir tane hakla çarkı çevirip geçebilirsiniz yani. Ha küçük bir şansla kahramanın direkt kendisini aldığınız zamanlar da olur. Ama neden çark haklarınızı saklamalı ve imparatorluk gümüşlerinizi ona göre tutmalısınız hemen söyleyelim. Söz gelimi burada ilk 20 tane çevirdiğinizde sizlere Santuz'u oyun garanti ediyor. Kendisi veriyor kilometre taşı olarak. Beni diyor benim çarkımı 20 sefer çevirdin ve beni almaya hak kazandın diyor. Ve Santuz'u sizlerin envanterine geliyor. Ama bitmiyor. Bakın
60 tane çevirdiğinizde Santoso diziliminin tamamlayıcı kahramanlarından birisi olan 4. Filip'i sizlere oyun takdim ediyor. Yetti mi? Hayır. 120 çevirmeye de yine dizilimin 3. kahramanı olan Theodora'yı sizlere dahil ediyor. Bakın sizlere naçizane sadece küçük bir örnek verdim ki hani aklınızda kalıcı olsun. Neden bir tane çark oynamanız gerektiği konusunda. Çünkü 120 çevirme dile kolay arkadaşlar. Takribi olarak çark haklarıydı şuydu buydu derken 100.000 imparatorluk gümüşünü gözden çıkartmanız gereken bir çevirme sayısıdır. Bu da her sezonda ancak ve ancak ilgili bir tane çark kahramanla sizlerin oynayabilmesi demektir. Bundan ötürü ziyadesiyle önemlidir. Ha derseniz ki bu da başka videonun konusu olsun, bugün burada sözlerimi toparlamak istiyorum. Derseniz ki bizler hangi kahramanları yapmalıyız üstadım, hocam? Bunlar hangileri olmalı, hangi dizilimleri oynamalıyız ve hangi dizilimlerden kaçınmalıyız şeklinde bir sorunuz olursa bunu da bir sonraki videoda yanıtlamak isterim sizlere seve seve. Bu arada kendi içimizde sunucudaki arkadaşlara da danışarak bir oylama yaptık, bir karara vardık arkadaşlar. Pazar günü yapılacak olan İmparatorluk Şehri mücadelesini sizlere canlı yayında sunmak yerine ilgili İmparatorluk Şehri mücadelesinin savaş kaydını alacağız dostlar. Yani mücadele gece olacak büyük ihtimalle. Ben de sizlere bakayım, gece mi olacak mücadele? Evet, gece olacak. Şu an saate baktım, emin oldum bir. Ben de sizlere ne yapacağım arkadaşlar? Bir sonraki gün pazartesi günü kısmet olursa bu ilgili videoyu içeriği sunacağım. Hani savaş nasıldı, beklentiler ne yönde gibi. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İlgili video içerik hoşunuza gittiyse beğenebilir, kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Eğer gönlünüzden geçerse de ilgili anlattığım konulara yönelik olarak soru cevapla sizlerle yorumlarda yapabiliriz diyorum aynı şekilde. Evet, eğer kahramanlar ve dizilimlerle ilgili bir rehber içerik isterseniz bir sonraki videonun konusu bu olabilir. Öte yandan da İmparatorluk Şehri mücadelesini sizlere kayıt üzerinden de sunacağımı bildirmek isterim arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyoruz.